Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ September pa 29 nyi, shiˉ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 12, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 12. Hk'e te leh, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e, nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, awˬliˇtawˇhkawˇ liꞈ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˉ lawˉ te piˇ-oˆ. Iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve ciˇ ceuˬ shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ chehˇ taˍ ve yehˬ awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve yehˬ htaꞈ yawˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ gaˇ ve yoˬ. Ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ bon hkawˇ maˍ tuˬ ve chi maˇ sha. Chi htaꞈ pa taw, daꞈ ve taˇ heꞈ daꞈ ve awˬ liˇ te maˍ piˇ-a tehꞈ, yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ nyi leh, Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ meuˆ daꞈ la tuˬ awˬ chawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yuˇdaꞈ chaw ve yehˬ g'uˇ suhˍ lo jehˇ taˍ ve Yuˇdaꞈ chaw ve kaˇ teh taˍ ve kaˇ chi ve htaꞈ yawˇ hui taˇ vaˇ taˇ vaˇ ciˇ k'o hk'e te teh ve jeꞈ hpiˉ te teh ve chi ve htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve shaˍ laꞈ chi k'ai leh teˇ shawˉ le le iˉ kaˆ te tsuhˇ piˇ ve, kaˇ iˉ kaˆ tsuhˇ teh piˇ ve ceˇ. Teˇ shawˉ teˇ maˇ heˆ laiˉ shawˉ chi hk'e te piˇ ve yoˬ. Chi hk'e te piˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ shawˉ naꞈ yawˇ maˇ tu sheˍ htaˇ, yawˇ yehˬ paˇ lo cawˬ taˍ ve kaˇ deh kuiˬ kaˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo kuˬ loˬ kuˬ loˬ kuˬ loˬ hk'e leh hk'e leh, sho htaꞈ dawˆ ve sho htaꞈ g'euꞈ ve awˬ hkawˇ kaˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ ca tawˆ nyi la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yehˬ paˇ lo chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve law ceˇ. Aˬ htoꞈ ma te ve le, nawˬ ngaˬ kaˇ aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le tehꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ chaw chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Nawˬ hk'e leh ngaˬ ve kaˇ teˇ shawˉ le le iˉ kaˆ tuˬ laˇ ve, teˇ shawˉ teˇ maˇ heˆ laiˉ shawˉ gaˬ-oˬ ngaˬ nyi-a ve teˇ shawˉ le le nawˬ iˉ kaˆ teˇ tuˬ hpehˇ laˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ kaꞈ nawˬ ve kaˇ awˬ guiˬ meuˇ shoˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ca dawˇ nyi-a k'o, g'uiˬ yawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw k'oˆ ve chaw awˬ guiˬ meuˇ shoˍ-a htaˇ, yawˇ Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ ve, nyi ma iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve kaꞈ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ piˇ-a htaˇ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve, a shu kaꞈ a shu yawˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve a tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te k'ai chehˇ ve, taˇ heꞈ teˇ maˬ htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui dawˇ-a ve hk'e tiˉ maˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve shaˍ laꞈ chi yawˇ dawˇ-a ve awˬ hk'aw leh, teˇ shawˉ le le iˉ kaˆ hk'e te tsuhˇ piˇ tsuhˇ piˇ-a k'o awˬ hk'aw leh, awˬ chawˇ te laˇ leh naꞈ uˉ te laˇ k'o bon hkawˇ g'a maˍ tuˬ yawˇ oˇ hk'e dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, iˉ kaˆ, yawˇ iˉ kaˆ tsuhˇ piˇ ve chi ve htaꞈ nyi-a ve Yuˇdaꞈ chaw k'o, maˇ heˆ. Chi ve teˇ shawˉ teˇ shawˉ ngaˬ ve kaˇ yawˇ iˉ kaˆ tiˉ tuˬ laˇ ve, yawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve iˉ kaˆ tuˬ paˍ hpehꞈ pa taw, ngaˬ ve kaˇ kaꞈ iˉ kaˆ tiˉ tuˬ laˇ ve, chi pa taw yawˇ ve kaˇ kaꞈ ngaˬ ve Yuˇdaꞈ hpaˍ shaˍ yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ guiˬ meuˇ shoˍ piˇ-a k'oˆ leh, kanˇ mvuhˇ hk'awˇ dehꞈ htaꞈ g'euꞈ baˬ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ-a ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7:12 awˬ hk'aw lo k'o, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ hui shu htaꞈ awˉ lawˉ te piˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ hteˇ lehˬ yuˬ k'o, iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ te piˇ ve chi cawˇ ve hk'e le hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve shaˍ laꞈ ve kaˇ mvuhˇ hk'awˇ dehꞈ tawˆ cheˆ piˇ ve kaꞈ cawˇ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ shu htaꞈ awˉ lawˉ te piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ g'a te piˇ tuˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve teˇ k'o, tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, awˬliˇtawˇ hkawˇ liꞈ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ shu loˍ ve, shu loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ nyi mawˬ leh nawˬ ga piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ ga piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ vuiˬ maˇ cawˬ. Nawˬ htaꞈ kaꞈ shu ga laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh maˇ tcuh laˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, dawˇ shiˍ puiˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ shiˍ daꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ meuˆ daꞈ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ g'a mawˬ ve tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw htaꞈ lehˬ, nawˬ ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve lehˬ, ngaˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw lehˬ a shu le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw lehˬ, ngaˬ hui ga piˇ tuˬ ve htaꞈ loˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw, tawˇ pa haˉ chi htaꞈ yawˇ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh, ngaˬ hui ga piˇ ve k'o, ngaˬ hui yawˇ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw, daꞈ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve laˇ, haˍ chehˇ g'awˇ chehˇ ve laˇ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve laˇ, oˇ ve htaꞈ mawˬ k'o nawˬ hk'e leh yawˇ geh k'ai leh, yawˇ htaꞈ ga piˇ tuˬ ve awˬ ngaˬ hui ve kanˉ yoˬ. Chi beuꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ g'a taˍ te tuˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, shu ve chehˇ kuiˬ lo kaꞈ nawˬ chehˇ leh hkanˍ caˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ lo ceh nyi leh, venˇbaˆ maˇ taˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ chi hk'e hpehꞈ ve le. India ve chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve hk'e le naˉ, nawˬ shu ve hkuiˉ nuˆ htaꞈ maˇ tcuhˉ nyi ceh ceh k'o, nawˬ shu yaꞈ k'aw juˇ ve aꞈ nyi leh venˇbaˆ taˇ taˍ tehꞈ k'oˆ ve. Nawˬ shu ve awˬ guiˬ k'oˆ hk'aw loꞈ e leh shu ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ maˇ chehˇ a nyi ceh ceh, shu hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ venˇbaˆ taˇ taˍ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve mehˆ hpfuhˆ awˬ hoꞈ ha awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh, shu ve nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ nawˬ na g'a piˇ leh shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Saˍpenˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve, haꞈ kaꞈ haꞈ g'awˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve k'o, shu kuˇ ciˉ eˍ daꞈ leh cheuˬ jaˇ ve chaw champion hpehꞈ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ g'awˇ ve pa taw shu kuˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw yawˇ awˬ paˇ awˬ kui, yawˇ ve awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ ve shu kuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca ciˇ jawˬ ve, ca ciˇ shawˉ ve, hk'e te yawˇ ve venˇ awˬ hk'aw lo shu kuˇ ciˉ eˍ daꞈ ve teˇ maˬ cawˬ la ve. Chi awˬ hk'aw lo yawˇ ca eˍ daꞈ tuˬ k'awꞈ gu ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ yawˇ ve shu kuˇ chi awˬ maˇ cawˬ ve pa taw, yawˇ ve awˬ chawˇ geh g'a ngaˬ ciˇ ve k'oˆ k'o, shu awˬ eˍ daꞈ ve shu kuˇ k'oˆ k'o, ciˇ sha leh gehˬ ve, lawˬ ve aꞈ cuˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ ciˇ ve shu kuˇ chi awˬ hk'aw leh yaˇ teˇ hpaˍ ciˇ guiˇ tuˬ ve pa taw, naˍ naˆ hehnˇ ve, hteuˇ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ cuˇ leh yawˇ eˍ daꞈ ve ceˇ. Yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ a ve chaw, naˍ baꞈ teˇ maˇ heuˆ, naˍ baꞈ nyiˇ kaꞈ maˇ heuˆ, naˍ baꞈ shehˆ ceh heuˆ a. Naˍ baꞈ shehˆ g'a k'o yaꞈ piˇ-oˬ, naˍ baꞈ shehˆ g'a k'o, naˍ baꞈ shehˆ g'a ve laꞈ shawˍ chi ve htaꞈ yuˬ leh ngaˬ shu kuˇ awˬ suhˉ teˇ hkeh, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ve shu kuˇ teˇ hkeh vuiˬ a leh ngaˬ g'aꞈ jawˬ leh ngaˬ shu kuˇ ciˇ gehˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ yawˇ dawˇ nyi, yawˇ dawˇ law taˍ ve ceˇ. Hk'e te yawˇ ve awˬ chawˇ shu ve shu kuˇ htaꞈ ngaˬ leh ca eˍ daꞈ ve yoˬ. Shu awˬ g'uˇ suhˍ k'ai-oˬ, yawˇ hk'awꞈ nawˉ lo chehˇ ve nyi ma maˇ loˍ, yawˇ g'aˇ hteꞈ ceuˉ naˆ ve. Chi hk'e te ve hk'aw yawˇ awˬ to shu kaꞈ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ hk'awꞈ nawˉ baˬ leh yawˇ kaꞈ shu geh k'ai leh oˇ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la yoˬ. Yawˇ g'uˇ suhˍ naˍ baꞈ shehˆ gaˬ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'ai chehˇ ve. Naˍ baꞈ shehˆ gaˬ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ chaw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, shu kuˇ ciˇ k'ai chehˇ ve chaw yaꞈ k'aw loꞈ e laˇ yoˬ. Gaˬ la ve yoˬ, naˉ dawˇ law kuˬ gaˬ la ve yoˬ. Laꞈ shawˍ g'a la ve. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, gaˇ yawˇ pawˍ e leh paiˍ ve, paiˍ ve pa taw hk'awꞈ nawˉ laˬ chehˇ ve chi hpaˇ chi a, teˇ pawˆ teˇ chi ve htaꞈ ponˬ chiˇ veu leh oˇ naˍ baꞈ shehˆ g'a tuˬ ve chi a, maˇ hkawˇ k'o te chaˬ jaˇ-oˬ ve le, nehˆ naw jaˇ-oˬ ve naˉ. Awˬ tehˬ awˬ na g'a ve yoˬ yawˇ. Chi pa taw yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Haˉ te lo mehˍ, haˉ te lo, haˉ g'a lo mehˍ, haˉ naˆ mehˍ, nawˬ naˍ baꞈ shehˆ g'a la ve yoˬ, nawˬ dawˇ law taˍ ve g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ yawˇ chi gaˇ yaw pawˍ e leh paiˍ ve chi teˇ g'aˇ nyi piˇ a htaˇ, chi hpaˇ yehˉ ve mehˆ hpfuhˇ chi awˬ pon htoˇ maˇ hpehꞈ-oˬ ceˇ. Mehˆ hpfuhˇ awˬ suh la ngaw ngaw k'ai ve, kawˆ jaˇ ve hk'e le k'ai ve, kawˆ jaˇ ve, hkiˉ jaˇ ve le, htawnˍ ma naˍ htawnˍ ma g'a te tuˬ naˍ maˇ shiˍ-oˬ ve hk'e le te leh, peuˬ yawˇ lehˬ oˇ naˍ baꞈ shehˆ maˇ g'a k'o lehˬ, yawˇ lehˬ maˇ hpehꞈ-oˬ ve, suh tuˬ ve hk'e le. Chi hk'e ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ htaˇ, chi hpaˇ htawnˍ ma te naˍ, maˇ heˆ yawˇ ve awˬ pa e chi naˍ baꞈ shehˆ maˇ g'a k'o maˇ hpehꞈ mehˍ, aˉ hk'aw taˇ k'awꞈ la mehˍ, ngaˬ yaˇ maˇ shawˍ mehˍ k'oˆ piˇ a ve le naˍ. Chi pa taw yaˇ chaw chi teˇ g'aˇ nyi ma hk'aw mehˆ hpfuhˇ a nyi k'o, yawˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, dawˇ haˍ jaˇ ve, yawˇ hkiˉ jaˇ ve teˇ maˬ maˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ chi chi ve aˬ maˇ k'awꞈ ponˬ chiˇ ceˇ. Chi hpaˇ hk'awꞈ nawˉ ceh a yehˉ yehˉ k'ai tcuh ve, chi pa k'o gaˇ yaw pawˍ a ve tehꞈ a yehˉ yehˉ naˆ k'ai chehˇ ve, yawˇ kaꞈ oˇ hk'awꞈ nawˉ a yehˉ yehˉ g'aꞈ k'ai leh, yawˇ awˬ hk'aw leh naˍ baꞈ awˬ laꞈ shawˍ htaꞈ ceh yuˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh Saˍpenˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw ve yaˇ paˍ yaˇ chi teˇ g'aˇ chi chi hk'e te g'a ve le k'o, shu ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh shu ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma haw haw cheˆ cheˆ hpehꞈ chehˇ ve, shu ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ na g'a piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e te na g'a piˇ ve teˇ ceuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve, haˉ chawˇ te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ veu laˇ leh haˉ pui baˬ pehˍ tuˬ ve awˬ lawn, Yuˇdaꞈ chaw hui Hpaˍriˍsehˇ hui liꞈ hpu shiˍ paˍ hui g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ na g'a ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ hui awˬ hk'aw venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˉ lawˉ peuˬ haˉ pui baˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, teˇ g'aˇ kaꞈ haˉ pui maˇ baˬ taˉ leh tawˆ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn kaꞈ, ngaˬ hui Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi k'o, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ leh na g'a piˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, ngaˬ hui shu htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ g'a te piˇ tuˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, nawˬ yaw gaˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ yaw sheˍ htaˇ shu yaw laˇ ve htaꞈ nawˬ awˉ lawˉ peuˬ na puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le, shu aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le. Shu htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ yaw tcuhˆ, shu k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ nawˬ na sheˍ htaˇ hehꞈ, nawˬ yaw gaˇ ve tawˇ htaꞈ nawˬ yaw tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ ve le, shu tawˇ yaw ve maˇ peuˬ sheˍ, yawˇ teˇ pawˆ teˇ tuˬ k'oˆ ve, chi hk'e le ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ lehˬ maˇ daꞈ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kanˉ hpawnˬ daꞈ kuiˬ kanˉ jehˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, meuˇ hk'awˇ meuˇ paˍ te paˍ teˇ g'aˇ chaw teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ k'oˆ mehˍ k'oˆ piˇ chehˇ kaꞈ chaw teˇ g'aˇ tawˆ yaw ve maˇ peuˬ shiˍ kaꞈ, oˇ teˇ g'aˇ nyi ma kiˍ jaˇ moˇ jaˇ-oˬ pa taw tu k'oˆ ve teˇ hpaˍ ca cawˬ la ve. Chi hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ heˆ. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi hk'e le ve taˇ heꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a te. Awˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a kuiˬ cawˬ la ve teˇ naˇ shu htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ tuˬ, shu htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ teh piˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw g'a caˇ kuiˬ gaˬ la k'o, a shu yawˇ awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ taˍ te ve chaw, chaw yaˇ ve awˬ liˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, g'a caˇ g'a dawˬ kuiˬ gaˬ-oˬ kaꞈ, shu htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ te tcuh ve, shu htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ caˇ tcuh ve, shu htaꞈ awˬ bon awˉ lawˉ peuˬ yuˬ tcuh piˇ puiˉ ve nyi ma taˍ hk'aˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca puiˉ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ lawˇ hpaꞈ uiˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ awˉ lawˉ g'a tuˬ nawˬ dawˇ nyi leh te chehˇ ve aꞈ kehˉ, g'a kuiˬ g'a cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ k'o, awˉ lawˉ shu htaꞈ g'a yuˬ tcuh peuˬ sheˍ htaˇ hehꞈ nawˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ g'a tuˬ coˇ caˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ve haꞈ pehnˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, shu geh lo nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ g'a tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve k'o, nawˬ ha lehˬ maˇ g'a, nawˬ maˇ pyawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ shu htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ piˇ tuˬ dawˇ nyi chehˇ ve k'o, nawˬ nyi ma sha chehˇ tuˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Awˬ lawn k'o, nawˬ dawˇ a ve hk'e le maˇ hpehꞈ la k'o, nawˬ dawˇ a ve hk'e le maˇ g'a k'o, nawˬ nyi ma haˍ g'awˇ ve. Chi pa taw shu geh lo teˇ ceuˬ ceuˬ teˇ maˬ maˬ nawˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ dawˇ law ve aꞈ kehˉ, shu htaꞈ nawˬ aˬ htoꞈ ma g'a te piˇ tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ nawˬ awˉ lawˉ peuˬ dawˇ nyi leh te ve k'o, nawˬ ve nyi ma chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ nyi ma hk'aw ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, shu geh g'a tuˬ ve taˇ dawˇ law. Shu htaꞈ te piˇ g'a tuˬ dawˇ law sheˍ tehꞈ, ngaˇ maˬ teˇ maˬ henˇ yuˬ ve. K'awꞈ maˬ teˇ maˬ, nawˬ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ca yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˉ lawˉ peuˬ g'a piˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ taˇ leuˉ le. Awˬ lawn k'o, g'a ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ laˬ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. A ciˉ ceh tiˉ sheˍ k'o, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ ve, maˇ chaweh sheˍ k'o, maˇ chaweh g'a g'euꞈ ve, g'a g'euꞈ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lo sheˍ ve k'oˆ ve chi cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ meuˍ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ k'o, maˇ ti maˇ hk'a k'o, hk'aˬ hk'e te leh g'euꞈ jawꞈ shaw hpoˆ g'a tuˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui awˬ g'a piˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ maˇ te k'o maˇ hpehꞈ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, nawˬ awˉ lawˉ peuˬ ti taˍ hk'a taˍ tuˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve suhˍ maˬ teˇ maˬ lehˬ, nawˬ yonˍ ve hk'e le shu htaꞈ yonˍ na tuˬ nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ k'oˆ tuˬ yaw tuˬ maˍ tuˬ htaꞈ nawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve aꞈ kehˉ, nawˬ yonˍ ve hk'e le nawˬ hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ yonˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ nyi leh, nawˬ maˇ k'oˆ maˇ yaw maˇ maˍ sheˍ kaꞈ shu nawˬ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Shu nawˬ htaꞈ yonˍ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh nawˬ shu htaꞈ piˇ gaˇ htaˇ, nawˬ awˉ lawˉ peuˬ yonˍ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui chi, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˉ lawˉ te tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ taˉ laˇ ve le. Shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ shu htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ te piˇ-oˆ tehꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ awˉ lawˉ peuˬ te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw lo hpaw vaꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha chi yawˇ awˉ lawˉ peuˬ g'aꞈ ca taˍ ve htaꞈ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ awˉ lawˉ haꞈ leh yawˇ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ lawn kaꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 3:16 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ miˬ k'awꞈ shiˍ la ve yoˬ. Nawˬ awˉ lawˉ te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˉ laˇ ve le k'o, awˉ lawˉ te ve chaw lehˬ G'uiˬsha le. Awˉ lawˉ peuˬ taˍ te maˍ taˉ laˇ ve chaw lehˬ, awˉ lawˉ peuˬ taˍ te maˍ taˉ laˇ ve chaw mehˆ k'o, awˉ lawˉ peuˬ taˍ te maˍ taˉ laˇ ve lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ k'o, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ shu htaꞈ te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh, iˉ kaˆ tuˬ hpawˇ ve ciˇ ceuˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ bon hkawˇ maˍ gaˇ leh awˬ chawˇ hpehꞈ gaˇ leh, iˉ kaˆ tcuh piˇ ve hk'e le, nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve htaꞈ, nawˬ hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ ceh tiˉ nawˬ hpawˇ lo chehˇ leh te ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh le. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw hk'e le shu loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh nawˬ te piˇ g'a ve nyi ma nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ shu htaꞈ te piˇ-a. Chi ve lehˬ G'uiˬsha geh lo laˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, sheh k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw, nyiˇ nyi chi awˉ hk'awꞈ September ha pa 29 nyi, shinˉ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, teˇ ceuˬ le awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ ve, yaꞈ nyi lehˬ daꞈ kehˬ ve bon nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ awˉ lawˉ peuˇ shu htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te piˇ g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi yaꞈ shawˉ mvuhˇ hti g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ te leh, mehˆ meuˇ naˆ la ve mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ leh leh bon lawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'oˆ mvuhˇ naw ma teˇ maˬ awˬ hawˉ mvuhˇ hpawˇ miˬ awˬ ceˬ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ hk'aˬ te ce te chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw moˍ chaw cuˇ hpawnˬ daꞈ kuiˬ lo maˇ k'oˆ, jiˆ laˬ leh nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha kaꞈ teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ kaˇ tcuh laˇ sheˍ. Chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Lawˬ hkawˉ ve htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'e, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. K'oˆ yaw leh maˍ tuˬ sheˆ tuˬ gu taˍ hehˉ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'oˆ hpehꞈ yaw hpehꞈ, maˍ hpehꞈ sheˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ piˇ ve hk'e, g'a na leh g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma gu leh hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a leh awˬ bon cawˬ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ ve htaꞈ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw loˍ ve awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, a naˍ htaꞈ gu na leh chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ku nyi teˇ hpaˍ, shu ga piˇ paˍ maˇ cawˬ leh, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ leh, caˍ piˇ taw piˇ feuˉ piˇ deh piˇ ga piˇ ve hk'a shuˍ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha ve bon htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ leh, yehˬ k'a teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai leh bon lawˬ ve htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha hk'aˬ htaˆ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve hk'e, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la tuˬ awˬ pon tawˍ taˍ laˇ ve neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui hpui baˬ k'ehˆ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw sheh k'ai laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ. Shaˉ hoꞈ htaˇ nawˬ maˇ g'a te, oˉ k'oˍ kaꞈ maˇ g'a pui. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hk'e le maˇ g'a yaw g'uiˬ. Shinˉ nyi teˇ nyi daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi tehꞈ nawˬ g'a dawˇ nawˇ ve yoˬ. Nawˬ pa nawˬ e htaꞈ yawˇ yaˇ lo chaw htaˇ nawˬ maˇ g'a tiˇ pehˍ. Ha chaw ha pa nawˬ maˇ g'a te, shu ve mawˇ htaˇ nawˬ maˇ g'a hk'awˇ. htaꞈ nawˬ